Ой, Кавказ таула мийик ариудула, бизни да Менгили къалабыз. Сиз да джылагъыз, биз да, ой, джылайбыз. Сизден айырылып барабыз. Узакъ айырылып кетип а барабыз. Ёмюрлюк джашагъан таулада. Аллах, меннге 90 джыл болгъанды быйыл. Мен бу юйде ёсгенме, Биджиланы Сейитни къызыма. Кёп юйдеги бар эк, алты къыз, эки джаш, сегиз баласы бар эди анамы. Атам бек айтылып ишлеген, Октябрь элни чыгъаргъан киши эди. Атам ишлери чукъалмагъанды, аламат ишлеген, анам да бизни да биргесине алып, полягъа барып, нартюхню артып, гардош джыйып, алай этген затчыкъларын да эсгереме, барын да. Эсгерсем да, анам да ишлеген тиширыу эди. Байчораланы Сымайылны къызы Халыу эди анам аты. Атам Биджиланы Сейит, къара кишини къыз джашы. Энди, миллет, биз, Аллах кёп джашатсын, миллетим бла джашагъанма, эки джаш, алты къыз ёсгенбиз анамы къолунда. Аны бла джашай-джашай турдукъ, джашай-джашай турдукъ. Хайт деп, школгъа да, первый классха да баргъынчы ма, Къарачайны кёчюрюу эди чыкъды. Орус тиширыула келип, кече бизде къала элле, баян элле. Бир затын да алдырмагъанча юйден Къарачайны кёчюрюп чыгъардыла элден. Кёчюп чыкъгъанлыкъда, анан келдиле, орус тиширыула келип, кече не аны, не муну алдырып джыйдырмадыла, кетерлерин билген элле, кёчерлерин, но бир зат да этдирмедиле. Хар затны къычырып, не маллыгъа къаратханма, къычырыкъ этип малларыбыз джылай элле. Ийнекле кюрей элле, атла кишней элле, бир Аллах. Энди не зат, не затын да кёргюзтдюле, андан кёчюрюп бизни чыгъардыла. Кёчюп чыгъып баргъан заманыбызда да итлерибиз улуй эди, ийнекле да ёкюре элле, атла да кишней элле. Адамны малы ызындан джылагъан адет барды. Ол кесип баргъанларын билген болур элле, ийнекле да къычырыкъ эте элле, атла да кишней элле. Уллу лелекасы бар эди атамы, эки уллу аты да юсюне тагъылып эди, кёк атла. Энди аны бары да кесип барып, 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 къарачай миллетге кёчгюнчюлюк тюшюп, элни къыйырына чыгъарып къуйдула. Алайда бир кече къалдыкъ. Алайдан да кёчюрюп, Шалонлагъа миндирдиле. Энди Къарачай кёчюп баргъан заманда бир ариу адамны алып барадыла. Ол адам ёлюп къалады джолда. Аны бир акъ кебинликгемиди, бир къумачха чырмадыла, алып барып Волга сууна атдыла. Биз уакъ эдик, анам къойнуна алып ма мени эшикге къаратып бара эди. Мени не къалгъанларыбыз да анам къатында сюелип къарай эди. Миллет кёчюп баргъан заманда бири джылай эди, бири джырлай эди, бири, анга кёре да къыйынлыкъланы кёрюрге излеген адамла ангылай болур элле бир затла, биз сабий эдик, иги ангыламай эдик. Ну, ала джыласала, биз да джылай эдик. Алагъа къарап, биз да ол кёрген къыйынлыкъларына къарап бара эдик. Эки адам бир джерге олтурургъа орун джокъ эди Шалонда. Бир-бири къойларына олтуруп баргъанла да бар эди. Вот, ма алай бла кёчюп, кёчюп, кёчюп бардыкъ. Бардыкъ эсек, не кёрдюк? Къазакъ юйлеге, юзбек юйлеге, топуракъ баш юйлеге. Юй джокъ, ол джокъ, бу джокъ, пеш джокъ. Топуракъ бир пешлери, аланы ичине кирдиле. Не кёрдю? Къалайгъа тюшгенигиз? Чимкентский область, Манкентский район, ол джерге тюшген эдик биз. Элни аты къалай эди? Элибизни аты Къызыл Туу эди. Къызыл Туу. Энди алайда биз туруп, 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 туруп турдукъ. Не тюкенде ашарыкъ джокъ, не бир кампет джокъ, не бир зат джокъ, тюкенле джокъ, къазауат къыйынлыкъ бла джабылып эди болгъан. Ачлыкъ сынадыгъыз. Ачлыкъны уллу сынадыкъ. Ёлгенле бармы элле элде? Ёлгенле бар элле, ёлгенлени элтип басдыра элле къабырлагъа къарачайлыланы. Ким элте эди? Сабийле, къартла? Алайда энди джаш адамла, къарт къатынлагъа дери да барып, ёлюкню ары къабырына салгъынчы къарап къайта элле. Сора аны бла алай эте, алай эте турдукъ. Джазгъа чыкъдыкъ. Къачда баргъан эдик, джазгъа чыкъдыкъ. Джаз да кетип, кетип барды да, будай сабанлагъа барып, бизни ууакъ сабийлени машакъ джыйдыра элле. Ууакъ сабийлеге. Ол будай джыйып келген кучкачыкъларыбызны ууп, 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 тирменнге элтип, къалай бир чик джыйсала, тирменнге элтип, унчукъ алып келе эди анам. Ма кёрдюк къыйынлыкъ уллу. Къарачайлыла кёрмеген къыйынлыкъ къалмагъанды. Ачлыкъ да кетди, ачдан да ёле элле. Джарабатлыкъда юйсюз-кюнсюз да джашай элле. Ма алай болдукъ. Да, сен сабийлей ары баргъанса, иги да ангыламай, миллетге джетген къыйынлыкъны, зарауатлыкъны иги да ангыламай. Алай болса да, сау-эсен къалгъансыз. Атагъыз баргъанмы эди къазауатха? Ата или джууукъла, кимле бар элле къазауатха, ким баргъан эди? Ой, анамы беш эгечини джашлары, беш джаш къазауатдан да къайтмагъанла, ёлгендиле. Ой, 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 кимле элле ала? Анамы эгечинден туугъанла. Тукъумлары къалайды? Тукъумлары Бохбуйладан. Бир джангыз джаш къайтхан эди аладан ызына. Аллах, Аллах. Азаметгерий Хубийланы. Ол къайтып келип, ма былтыр ёлдю мында. Аллах рахмат этсин. Сора сени атанг а? Андан бири Сейталий. Немеледен эди, Хубийладан. А ол эки къарнашы да, кеси да, Азирет, Мурат, Сейталий, юч къарнаш, ала да къазауатда ёлгенле, ма алайда площадьда атлары джазылыпды. Сын ташлада. Джазылыпды атлары. А энди бири къарнашыны да, Муратны Маулан деп джашчыгъы бар эди, аскерге кетген заманда тууп къалгъан эди. Ол джашчыкъ да ма мында аламат джашчыкъ болуп, бери кёчюп келгенибизден сора, ол иги Черкесияда иги къуллукъчу джашчыкъ да болуп, керти ким да табылгъан Маулан, ол ёлдю. Энди аны юйдегиси, тёрт джашы, бир къызы ма Черкесияда докторла, тамадала болуп ишлейле ма бюгюн. Мауланны. Аталары аскерде ёлгенди, Маулан да мында ёлгенди. Вот ма алайды. Сени атанг а? Мени атам а? Мени атам да аскерге барды да, анан къалай да болсун къайтардыла да, мени атамы да эки джашы, алты къызы бар эди. Алтысы, ючюнчю менем, эм уллубуз къыз, андан сора бир джаш, андан сора мен. Ма алай болгъанбыз. Энди барысы да, барысы да ма анда, Къазахстанда, эгечим ёлдю, къарнашчыгъым да ёлдю. Ма энди андан къалгъанла ары-бери бола барабыз. Муслимат, кёкюрегинг майдалдан толуду. Шо бир айтчы, биринчи майдалны къачан алгъанса, не ючюн бергенле сеннге? Къаллай иш бла? Бек аман, 12 джыл да болмагъан эди меннге, къайры болады. Бир 10 джылдан сора биз мамукъда ишлей эдик. Къадалып, былай мамукъну урлугъун бир чунгурлагъа къуя эдик да, аны челекле бла бери-бери чыгъарып, ала полягъа сепселе, мамукъ джерден чыгъып тебресе, биз да мамукъгъа кирип чагъачыкъ этип тебрей эдик, сабийле. Тёрт къызчыкъ болуп, бирге ишлеп, бирге келгенбиз Къазахстандан. Андан келип, ма ол ишлегеним бла ишлеп, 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 сора мени биринчи медаллагъа джаздыла. Къазахстанда? Хо. 12 джыл болгъан эди меннге ол заманда. Андан 14 джыл болурума медалла келдиле меннге. Ненча джылынгда? Медал. 12 джылымда. Тёгюшчю, къайсы медалны алгъанса 12 джылынгда? Ма была тюбюнде. Ма. Сарынымы, кюмюшнюмю, ол кюмюш бетлиними? Огъай, ма. Былайда, была экиси да ма, джазылыб турады, кёремисе, быланы, неме, суратла салыб. Эки медалымы юйюбюзге кёзютюучю кирди да, эки медалымы да алыб кетгенле. Аланы къолунда. Тутулдула, медалланы суугъа атханбыз дейле, табдырмадыла. Аллах, Аллах. Алай эди. А энди андан сора да ишлеб, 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 къазауатда, къазауат бара, мен мамукъда ишлеб тургъанма, Чимкентский областда, станция Мамкентде. Ишлеб, менден сора да къызчыкъла бар эдиле. Биринчиге айтыла эдим мен, президиумгъа мени олтурта эдиле. Президиумгъа. Хо, андан суу керек болуб, ичерге суу табмай, Къобан суугъа мамукъну немеси кире эди да, ол поливать этген мамукъ суулары. Аны дарман къуюла эди да анга. Ол себебли биз суу табмай эдик. Суу табмай эдик ичерге, атам фляга бла суу алыб барыб бериб кете эди. Анга, Къара суудан суу алыб. Ол ма аны бла да эте, атам залим ишледи. Колхозда биринчи, джангыз не ёзбек, не къазакъ ишлемегенди атамча. Анам да чыгъа эди полягъа, чюгюндюр джыяргъа башха. Биз да ма алай сабийле болгъанлыкъгъа, анам да ачлыкъны кёргюзтмей эди. Ишлеб, бир этерге кюреше эди. Ачлыкъдан ёлгенле болдуламы? Болмай а, ачлыкъдан ёлгенле да бар, аталары, аналары больницада ёлюб, аланы къаядан атыб, джардан атыб, къара къыз гитче деб, ма анда элде аланы анамдан асырадыла. Ангыладынгмы? Ах, ах, ах. Хоу, ёлдюле, атасы, анасы ма суугъа атыб ийген эдиле. Ол къыйынлыкъла да болгъан. А неге атханла суугъа? Да, джолдамы, огъесе ишде? Ауруу, тел ауруу деб бир чыкъгъанды да, ол заманда ол джукъгъан этеди деб, ма андан джийиргениб атхандыла деб айта эдиле. Артда биз бери кёчер джыллада ёлдюле. Къысха келген эдиле, бери Кавказгъа да келдиле, ёлдюле артда. Анасыз, атасыз ёсдюле эки сабий. Юч, бир джаш бла эки къыз. Энди кёб къыйынлыкъ кёрген Къарачай, Аллах зауукълукъну къачан кёрюр эсек да билмейбиз. Энди ишлеб турдугъуз алайда. Ишлеб, ишлеб. Сен энди былай алыб къарасакъ, Муслимат, аузунга да чабдым, майдал алгъан 12 джылында, сенден сора мен эшитмегенме. 12 джылында майдал алгъан эгечибиз Борлакъланы Муслимат. Ма, сора артда бердиле, къазауат да тохтагъандан сора, эл да тохтагъандан сора, бир-эки джылдан ма бу башхаланы ветераны войны турду да, медалланы бердиле. Ангыладынгмы? Но эм багъалынг ол кюмюш сыфатлы майдалынг болур. Эсге кёб затны, къыйынлыкъ сынагъан кюнлеринги, ишни эсинге тюшюреди ол майдал. Ичерге суу табмай айтама да, атам джашсыныб, къызчыкъла, биз тёрт къарачай къызчыкъ эдик. Бирибиз Поташланы Кёбчюкню къызы эди, Сапият. Бирибиз немеледен эди, Батдыладан, Аскербийни къызы Кулюзар. Дагъыда бири, бир къызы да Кулюзарны эгеччиги да, ол да, тёртюбюз ишлеб баргъанбыз бирча. Бир къызчыкъла болуб. Барысы да ёлюб кетгенле, мен къалгъанма энди артда. Мен джашайма. Аллах саулукъ берсин санга. Барына да алгъыш. Эсли эгечибиз. Бек аламат къызчыкъла эдиле. Эрге да бардыла, юйдеги да болдула. Ала кетдиле бу дуниядан, мен къалгъанма. Ол миллетде, Къазахстанда къалай джашай эдигиз башха миллетле бла? Къаллай миллетле бар элле? Къазакъла, немсала, уйгъурла. Биз джашагъан элде немсала бар элле, еврейле бар элле, украинле бар элле, къыргъызла. Биз болгъан джерде бир, анда-мында бир неме бар эди. Немис, немис. Немсала, хо, джашагъан. Ала да кёчгюнчюле элле. Ала да, хо, аллай бир затла болуб барыб джашай элле. Къалгъан башха биз миллетге, биз кишиге къатышмагъанбыз, бизни элде башха миллет джокъ эди. Немеле бар элле. Къазакъла. Огъай, къазакъла, къазакъ бар элле. Ёзбек, андан сора башха миллет джокъ эди. Ёзбекле. Ёзбек бла къазакъ эди. Аланы барын да унутдуруп ишлеген къарачайлыла эдиле, ангыладынгмы? Ала тырнакъ да бояй, кёз да, къаш да бояй тура эдиле къарачайлыла уа джарлыла. Бир иччагъа айранчыкъ къуюп, бир эсе бир гырджынчыкъ къуруп, ма аны ашап, обед этип, джашагъан къарачайлыла эдиле къуру. Ёч да ала эдиле, медал да алгъанла, барысы да Аллах барын да тынчлы этсин. Ёлгенлерибиз джандетде джатсынла, сауларыбыз да ма кюрешебиз бюгюн да, бюгюнче да. Къарт болсакъ да, юреннген ауруу джукъгъа да кетмейди, бары да болады. Да, Муслимат, кёп къыйынлыкъны сынагъанса, кёп ачыны сынагъанса, шо эсинге, тойла уа къалай ёте эдиле? Боламы эдиле тойла? Бола эдиле тойла, къызла, джашла бир-бирлерин къолларындан тутуп келип, ингир сайын къызланы джыйып, эшик аллында той эте эдиле. Ишден келгенден сора да, ма, ариу алай эте эдиле. Къобузну бир чечен къатын сатады да, бир чечен тиширыу сатады да. Аны къарачай къызчыкъ алалла, эл джыйылып алалла. Аны керти. А ким эди ол къызчыкъ? Ол ёлгенди, харип, ол къызчыкъ. Ну, тукъуму, аты къалай эди? Къызчыкъ, неме, анасы немеледен эди. Хубийладан. Атасы, унутханма аны алай. Болду. А къалай эди аты къызчыкъны? Къызчыкъны аты Зюльфа эди. Зюльфа. Энди бир айт, къалай эди? Ол андан къобузгъа юренди къызчыкъ. Бек ариу согъа эди. Джангыз къызчыкъ эди. Атасы да ёлген эди, анасы бла тура эди къызчыкъ. Ол аны алай этип турду, ол къызчыкъны къобузчу этип, ингирде къызчыкъны да алып келип, ариу этип, башын сылап, кечени бир заманнга дери той эте эдиле. Эрикген той деп аты, эрикген той эди. Сен тепсеймиинг тойда? Мен огъай. Нек? Мен эгечим а ёлгенди, ма къабыргъада сагъылып турады, кёресе. Аллах рахмат этсин. Ёлгенди, ол тойну эм башчысы ол эди. Тепсерге. Тепсерге. Джарыкъ адам. Бар, аныча къызла бар дагъыда. Барысы да неме эте эдиле, ариулукъну, немени да алай эди бир Аллах. Ма, сыфатына къарасанг да айтырыкъды. Энди къарачай миллет джетген бир миллет да ишлемегенди. Бир миллет да ишлемегенди. Былай кел, былай чыкъ, олтур. Энди аны бла немеге ишлеп баш тутхан къарачай болгъанды. Не черкес, не ногъай, бары да бар эдиле бирер затдан къатышхан миллет. Ма алайгъа кёчюп баргъан чеченлиле грамм да ишлемей эдиле. Ма алайгъа кёчюп баргъан дагъыда башха миллетле бар эдиле, ма алайдан бири не чечен, не ингуш, ма къарачайча ишлеген бир адам болмагъанды. Ишлей эдиле, ну, джанларын атып, къарачайча, огъай. Бизнича мамукъгъа кирип медал алгъан бир адам да болмагъан. Къазакъла вообще да алмай эдиле. Ёзбекле вообще да алмагъанла медал да, саугъа да. Ала только кюн ортадан бир кесек кечирек болду, от чагъы деп, юч къур этерге юйлерине кетип баргъан. А къарачайлыла уа кече къарангыгъа дери да биз мамукъ бла кюреше эдик. Къарангыда мамукъ джыйып, кючден-бутдан неме этип, ма алай юйге алай барып тургъанбыз, Аллах бир. Атам аллыбызгъа келиучю эди, къарангыда не этерге? Тюберге деп. Ма алай келип, алай неме этген, атам малда ишлей эди. Къазахстанда ишлегенди, анам да алай ишлегенди. Ишлегенди да, баш тутханла, юйдегилери сау-эсен джашагъандыла къолларында. Андамы юйленнгенсе сен? Не? Андамы юйленнгенсе, огъесе Кавказдамы? Мен Кавказгъа кечирек келдик да биз, бери келгинчи, анда къайнанамы къарнашы къоймай, юйюбюзге келип, ма былай джерге орунла салып джатып, къоймай, мен да къачып башха юйге кетип, алай да этип туруп, кючден-бутдан бергенле мени. Эр киши. Машалла, атам, машалла. Кеси сюйген адам бла болуп, атам къолу бла кеси берген эди. Энди къарачай анда бир-бирин тутханды. Аман залим тута эдиле. Билесе, ол джашауну сынагъанса. Сынагъанма. А энди ма бусагъатда джашауну, Кавказда ма бусагъатда, былай биринчи кёчюп келген сагъатда да бир-бирлерине билек болгъанла. Болгъанла. Бусагъатда да билеклик этелле, билеме. Но алай болса да, бармы былай сен къыйналырча тюрлениуле адамланы джашауларыны ичинде? Джокъду, джокъду. тюгенип, тюгенип, тюгенип ишлеп келген миллет бюгюн да къол ишлери къолларындан тюшмейди, ишлейдиле. Ма мен да сеннге кёргюзтюрге ма боллукъма, къалай этип тургъанымы мен бюгюн да, бюгече да. Кёргюзтюрсе. Ишлеп турама. Къалай дейсе? Къол таракъларым бар, ма былай таракъ. Бусагъатда да бар таракъларынг, не? Бар. Сора ма быланы кесинг ийирип нетгенсе? Ма да къара къолунга, былай бир сейирсин да къара. О-хо-хо, машалла. Бек аламат чынлай этеме. Да тигилмей орталары да, ийнеле бла этген, кёреме сен, аламатла. Сатханмы этесе, Аннячыкъ? Сатхан этеме. Ашарыкъны башына да тартдыкъ. Сёлешинип, была джыйылып туралла, къарачай къатын алып. Къайдала уа чымагъакъла, не? Ха, была, ма. Ту машалла, ту машалла. Ай, ма, къолларынга къор болайым. 90 джылынгда да кёремисе, къалай ишлеген этесе. Мени къалай къол ишим болгъанын кёрсенг, сейирсинирсе. Сора эки машинаны, ма бир агъач машина эди, ма алайда чатманы башына тохтады, бюгюнлюкде да. Ийнелерим топпа-толу эди. Машалла, къор болайым эки къолчугъунга. Андан ма аланы эшик аллына къурай эм да, арбазыбыз былай башы джабылып эди. Алайгъа олтура эм, хар ким да келе эди, олтура эди менде. Ма сал джашчыкъ орнуна. Бу джашчыкъны къалай бир сюесе? Аны, ол мени джашымды. Ол мени джашымды, мен алып кетерикме Къарачай шахаргъа. Энди бюгюнден ары мени джашым. Элтирме бир къонакъгъа. А, къонакъгъа, ну, болду. Экигиз да келирсиз сора. Не мен алып кетерме. Сора? Ачыула бир чыкъмай бир къалсын. Энди ма джашайса, андан кёчюп келдигиз, къайры кёчюп келгенсиз, къайсы элге? Къазахстандан. Андан кёчюп келгенликде биз ма Красный Октябрьгъа келдик. Красный Октябрьда эл да, адам да болмагъанды, эл кёчгюнчю ары. Анда болмагъанмыла къарачайлыла ары кёчгюнчю? Аз болгъан эсе да азчыкъла. Октябрьда бир адам да болмагъан. Сора мени тамадам джашчыкъ ёлген этгенди. Кёме киргенди ол заманда сабийлеге. Андан ёлгенди мени тамадачыгъым. Джашчыкъ. Сора андан къарт анам джылагъанды. Былайда эр киши да бек къалмазгъа джараулуду. Былайдан бир кетдик Тебердиден атамы, ариу айтып, башгъа атамы къонгураулары бла кёк атлары зынгырдатып джюрюген аллай бир лелекасы болгъанды. Анга да минип келе тургъанлай, Карачаевскийде тёрт эр киши чыкъгъанла. Къонгураулу да болуп, аламат адамгъа бир къара. Муну бир тохтатайыкъ дегенлей тохтатханла. Къарачай миллетни бери къайтаргъанына сюйюмчю айланды хар кимге. Биз джашадыкъ Къазахстанда къазакълыла бла. Эркин, ариу джашауда бек бир-бирин багъалашып, эгеч-къарнаш болгъан эдик. Сабийле ишледик, сабийле кёрдюк. Аланы бир аманларын да кёрмегенбиз кериси бла да. Мал тутхан адамла, адамгъа ариу сёлешген адамла, бек аламат болдукъ. Джашап турабыз, турабыз. Кёп адам, кёп тюрлю миллет да кёчген эди, кёчгюнчюлюкню сынагъан эдиле. Чечен, ингуш, Къабарты-Малкъардан барындан да кёчген эдик, баргъан эдик. Баргъанла бары да бек ариу джашай эдиле. Бек бир адамны зараны болмагъан бир-бирине. Биз кёрюп, биз джашагъан джерде. Мындан бардыкъ, бардыкъ, барып тюшгенликде Чимкентге тюшюрдюле. Чимкентский областдан арбала келип барыбызгъа, арбала былай, тегене арбала эдиле, тюбю только былай арбача тюл эди, тюз эди тюбю, къангала. Анга джюкледиле бизни, алып баралла бирер юйге кече. Андан сабийле тюшгенликде, юйге келдик дегенликде, чабыша эдик ёзбек юйлеге, къазакъ юйлеге. Къарангыда джукъламай эдик сабийле. Сора барабыз, анам ызыбыздан чабып барады. Къайры барасыз? Башха бир эллеге къонакъгъа келгенбиз. Тынч туругъуз, дейле да, къайтаралла ызыбызгъа. Сора къайтып келебиз. Келсек, сора бир къатын джашына айтханды, ол арбаны иесине. Бизни элтген арбаны. Былай азыракъ адам да кёрсенг, былай ушагъыулу адам да кёрсенг, аны кесибизге алып кел, дегенди анасы. Джашыны атасы да аскерде болгъанды, анасы, джашы, къызы кеси юйюнде болгъан къатын. Андан алып баралла ол юйге. Энди аман юйде тюл, атасы колхозну председатель болуп туруп, ёлген этген. Энди аны бла бардыкъ, тюшдюк. Ма алайда бир кесек аякъландыкъ. Андан аякълары бла элеп, анам зат, кирпич юйчюкле этдиле. Аякълары бла элеп топуракъны. Ат джокъ, ол джокъ, бу джокъ, конечно. Саманла этип. Саманчыкъла этип, бир юйчюкле этдиле. Атамы ол заманда къарачайлыланы Сибирьге алып кетген элле, агъач кесдирирге. Аллай юйле салдырырбыз, былай ачха берирбиз, былай этерикбиз деген элле, алдагъан элле да. Къарачай миллет бары да кёчюп баргъан элле. Анда хауа джарашмай, суугъа кетип, агъачлагъа кесген сууларына тёнгереп, суугъа тюшюп баргъанла. Тенгизча суугъа. Адамла. Адамла, кёп адам ёлген къарачай. Сибирьде. Сибирьде. Новый Сибирьде. Алайда къырылып баргъанла, атам да ауруу тийгенди, сууукъ ауруу. Ол немеде. Ол да баргъан Сибирьге, атам? Сибирьге баргъанды, 3 джылны агъач кесгенде, 2 джылны госпиталда джатхан. Сора андан алайда кесип, кесип, ол адамла кёбюсю ёлюп баргъанла. Сууукъ къырып, ол тенгиз суугъа кирип, къышхыда ёлген ким эсе? Айт, айт, айт. Кимден башлайым, къарайым. Сора аны бла атам да келди харип юйге, 2 джылны госпиталда джатды.